Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, a tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 17, a neu 1 pan 6na sungah Topa Jesu in ah mawhna i a hoih lohna le mite mawhna lamah a puakte in ah naupang khat pen mawhna sungah a puak le tua a puak mi in ah mite mawhna lamah a pattah sangin ah ama gawngah hih bang ci ni a, suanggawina ci ni khat awk in ah tui sungah lut le hoih zaw hi ci-in ah Topa Jesu in ah na gen hi. Tua pen mawhna i a hoih lohna genna hi hi. Tua banah a nungzuipite tungah bang ci lai hiam cih leh mawh nei mite na sanggampa khat in mawhna a bawl leh thu hilh in ci. Tua khit teh tua thu a hilh khit ciang a kikhel leh a thum kik nak leh a mawhna pan a kisik kik leh a mawhna maisak in ci. Tua hi-in ah tuni Lai Siangtho in bang theisak hiam? Mawhna lamah mite a pialsakte i a hoih lohna, amaute in ah mite i pialsak sangin ah si zaw le hoih zaw hi cihna hi. A gawngah an gawina suang phulh in tui sungah lut ding. Tua manin ah mi siangtho Paul in bang na ci hiam cih leh, Topa aw, nang tawh kikhenin mawhna sungah ka om sangin si nuam zaw ing ci. I would rather die than sin ci. Mawhna bawlin a siangtho loin ka om sangin ah a siangtho takin si nuam zaw ing ci-in ah, nuntakna sangin ah sihna a teel ngam zawkna, mawhna hang tawh supna pianna pen thei khin ahih manin vantung gam nopsak ding thei khin ahih manin mawhna a bawl ding lau ahih manin tua ci ahi hi. Tua khit teh mawhna lamah mite pattah cih ciangin ah khat veivei ciangin ah eite in ah tampi i khialhna, i gamtatna, i kampaunate, naupangte i pattahnate zong Pasian thu tawh kituak loin ah i pattah khialhkhakna, lam i pialsakna zong tampi om ding hi. Khat veivei nu le pate in zong tate ading deihsak in ah Pasian thu i sinsak a, pil, bang ei a Pasian thu i pattah hangin ah pilna siamna i deih ciangin ah khat veivei ciangin ah kikhawm lo liangin ah sang i kahsaknate ahi zongin tuition ci-in ah biakinn lam paisak nawn loin ah sang lam bekbek a i paisakna, khuasung panin ah hausa upate zong khat veivei en lehang bangci thente nipi ni kikhop hun in ah biakpiakna bawl ding hun in ah meeting sam ahih manin ah mite kikhawm thei lo cih bangin ah biakpiakna hunte i thupisak lohnate zong hih mawhna lamah mite i zolna hi cih zong phawksak nuam ing. Tua banah ei i nasepna khat peuhpeuh ah ci-in ah kikhop hun ding, thunget hun ding ahi lo in ah tuate hun ah meeting sapna ahi zongin nipi ni pen Pasian a dingah siangthosak ding, biakpiakna pia dingah i tawlngak ni in ah u le nau kaikhawm in ah sangawhna, zulupna cihte mate an huan khawm in ah kikhawm lo liangin ah pawi i bawlnate ci ni, tuate zong pen mawhna lamah hong kai theite hi. Tua ahih manin tuni tuate i kidop ding hong deih hi. Tua khit teh a lungdam huai mahmah khat ah a nungzuipite tungah na sanggampa in a khialh leh thu hilh in ci. Tua khit ciang kisik kik a, hong thum leh kisik ing cih leh mawhna maisak in ci. Tua ahih manin ah eite in i khialhkhak zenzen leh tuni in ah i pawlpi in ah thu hong hilh hi. Pawlpi in ah thukhun hong nei a, Pasian hong hilh thute, Catholic Siangtho Pawlpi in ah mantakin ah hihte Pasian deihna hi, Pasian deihna tawh kituak hi, kituak lo hi cih pen pawlpi in ah hong hilh den hi. Tua ahih manin ah eite in ah tua a mawh a khial kha sungah i om leh pawlpi thuhilhna ngai in ah kisikin mawh i sut nak leh mawhmaina kingah ding hi cih pen tuni Lai Siangtho in zong theisak hi. A nungzuipite kiangah na sanggampa in khial ing ci-in hong thum leh ci hi. Tua ahih manin ah eite in ah khial ing ci-in i thum kei leuleu leh i mawhna mai tuan lo ding hi cih zong phawksak nuam ing. Mawh maisakna i ngahna pen khial mah ing ci kisik kik a i thum kik ding kisam masa hi. Pasian kiangah zong kisik kikna tawh i thum kei leh Pasian a mawkna in mawhna hong maisak lo hi cih tuni Lai Siangtho in zong theisak hi. Tua banah a tawpna ah nungzuipite in ah Topa aw, ka upna hong khangsak in ci-in ah thu a nget ciangin ah an kamtang ciang upna nei leu cin i cih bangbang piang ding, mual zong kinsak zo ding cih zah dongin ah Topa Jesu in a genna hih Lai Siangtho sungah upna a thupitna hong hilh lai hi. Tua ahih manin eite in ah upna i neih ciangin ah i upna tawh kizui in ah na kisem hi. Pasian a um lo khat in ah thu ngen ngei lo ding hi. Pasian hehpihna a um ngei lo khat in ah mawhsut ngei lo ding hi. Pasian hehpihna, Pasian i mawh maisakna neihna, aana neihna a um lo khat in ah mawhsut ngei lo ding a, mite mawhna zong maisak zo lo ding hi. Pasian tawh upna nei lo, itna nei lo khat in ah zong mite it thei lo ding hi. Tua ahih manin tuni upna itna neih ding kisam a, tuni a mi siangtho Martin mahmah zong amah in ah Christian a suah ma, Catholic a suah ma nangawn in ah hih galkap sungah lut loh phamawh cihna tawh a lutna sungah tadawngsa khutdawh gen mi khat puan nei lo khat lam ngei a mu in ah tua pa pen a piak ding a bangmah dang nei lo, ama puansilh a lang atkhia in ah tua pa a huh pa hi. Tua ahih manin amah pen a tawpna ah Topa suak in ah Siaraw zong suak in ah pawlpi a ding in ah Doctor of the Church ci in ah zong amah hih pawlpi Siaraw hi in ah Bishop of Tours ci in ah Piantit gamah Siaraw khat in ah zong a om ahi hi. Tua ahih manin ah hih banga gamtat hoihnate, Pasian itna i neihna, mi hehpih theihna i neihnate pen Pasian tungah upna a neite bekin zang thei hi ci phawk ni. Tua ahih manin ei Pasian thu umte khempeuh in mite tungah huhna nei, hehpihna nei ding itna i neih zawh nangin zong hanciam ciat ni. Tua mah bangin ah i gamtatnate zongah mite lam hoih a lak zote i hih zawh nangin hanciam ciat ni ci in ah tuni tua zah tawh hanthawn ning. I biak Topa Pasian in mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.